Amungkin jeg karengné ia nuturang paukudan iraga, jeg baang. Bilih-bilih nyak kanti kelés jadiné nuturang. Amungkin jedemené ia malegendahang déwék iraga, jeg tolih dogén, aba buin nyak kanti makecos bantun paningalané malegendahang. Amungkin celiangné ia maan ngaénang iraga pakéweh, jeg iklasang lonto, aba buin nyak kendel ia ulian ngemaang iraga pakéweh. Kéwala ingetang dogén, hidupé ento nak gumanti silih bayah. Hidupé ento nak satua malunan kén durinan. Hidupé ento tuah nyalanang pakideh lemah peteng. Pamuputné, apa ja ané pula, kéto masih ané lakar alap. Yén pragat ngelah keneh jelék, joh-johang melali gigis, apang tepuk ané madan tis panes kahidupané sujati. Apang magambar nang abedik, mapan hidupé tusing ja tuah tata cara, iraga nyalanang karma, hidup né jani dogén. Kéwala hidupé ento masih unduk polah palih iraga nentuang karma hidup ané buin pidan. Tuah ja saja, hidupé ento cara nak mangipi buat ia ané nyalanang gegelaran darma. Sakéwala, hidupé ento cara pelalianan buat ia ané sugih sing kuangan apa. Lan hidupé ento cara anak kena pastu buat ia ané tusing ngelahnang apa. Yén sanget kena-kenehang hidup dadi jelemané jeg ruwet. Kéwala yén kena-kenehang buin, yén pikir-pikir buin, ngudiang ento sanget pikir. Intiné, lemah peteng nu makelo. Yén jani kéné, méh, ben mani bisa kénkén. Amungkin ja sabata jani, nak amonto kal tepuk liangé ben mani.